Fin di siman nos por a tuma nota ku Minister Chong aparentemente no ta delineá ku Minister Arends. I e falta di komunikashon aki nos ta mirando kada bes mas i mas riba diferente temanan, entre otro e kual tabata e kaso di e proces verbal di Nigel Maduro unda birou di Minister Chong a instruí aparentemente segun e rechercheur pa e persiguí señor Maduro riba lokual ta su akshonnan di No More Hotels. Nos a kombersá ku señor Arends, Minister Arends a bisa ku e ta bai papia ku Minister Chong, Minister Chong a sali pa Hulanda, el a bisa ku e no a reuní ku Minister Arends i asina aki tin tantísimo otro insidentenan ku ta tuma lugar ku ta keda pile up. Kon Minister ta wak e desaroyo aki? Marco, bo ta hopi kreativo. Si dos minister no logra papia ku otro, bo ta haya esei un insidente. Mi ta bisa bo, esei ta pasa tur dia, pasobra nos tur ta hendenan sumamente okupá i mi ta kere Minister Arends na su lugá. E tin hopi reto ku su ministerio. Awor bin puntr'é un kos interno di Minister Chong, anto e no haya chèns pa papia ku Minister Chong promé ku el a biaha. E no ta un insidente. Kosnan sa pasa ora hendenan ta traha, bo sa, ku alma i kuerpo dediká, manera tantu Minister Arends i Minister Chong, pa nan propio ministerionan. Ya, por ta bèrdat ku no ta tur ora pasobra Marco a puntra, no sigo kore puntra. No, Minister Chong tin su ministerio i el a kontestá boso, el a bisa, Su ministerio, i mi ta bisa bo ku esei ta bèrdat, no ta duna instrukshon ken pa persiguí i ken pa no persiguí. Nos gobièrnu no ta traha asina. Marco, mi yu a wòrdu persiguí durante e gobièrnu aki. Esei ta un prueba ku nos gobièrnu no ta mete ku Ministerio Públiko ni ku kuerpo polisial nan maneho di ken nan ta investigá, ken nan no ta investigá. Mi ta kere esei ta e prueba máksimo. Mas ku esei nos no por duna. Minister Arends ta traha ku alma i kuerpo pa su ministerio, ku tin hopi reto pa atendé. Minister Chong tambe den e kaso aki. Diskulpá Minister Arends ke no hay un chèns pa papia ku Minister Chong, pero insidente e no ta. Minister Chong a bisa duidelijk, e no a duna, su ministerio no a duna i mi ta garantisá bo ku nos gobièrnu no ta mete den ken tin ku wòrdu persiguí i ken no. Esei ta Ministerio Públiko su kòl, su desishon. I por ta bo por puntra vosero di Ministerio Públiko esei. E rechercheur a gaña den su proces verbal ori? Ami no weta niun proces verbal, Marco. Abo puntra mi si mi ministernan tin un issue pasobra nan no ta papia cu otro. No. Nan ta papia cu otro, no tin issue, pero mi no sa nada di di proces verbal. So dia mi contesta bo cu mi a wak un proces verbal, bo tin tur derecho di bisa mi cu mi ta mete den Ministerio Publico y esey mi no ta haci.